desde los días antiguos, cuando la Shekinah, la presencia visible del Eterno, descendía en medio del campamento. Adonai Kadosh, el Señor, santo y apartado, puso límite a la luz, enseñando al hombre que su cabó, su gloria pesada, real y temible, no se toca sin temor, sin orden, sin Torah. La instrucción divina. David, rey de Israel, cantaba, el pueblo danzaba con alegría, el Aarón a Edú, el arca del testimonio del pacto, volvía a Sion, pero no fue llevada como Adonai habló. Fue puesta sobre un carro humano, no sobre hombros consagrados. Tropezó el buey, Usa extendió su mano con celo, pero sin mandato. Lo veía Adán, No con mano humana, se sostiene la acabó, la gloria del Eterno. con buena intención, Se reemplaza la obediencia. Adonai no busca emoción sin verdad, busca corazones sometidos a su voz. Kadosh, Kadosh, Santo, totalmente apartado, no cambias tu voluntad por sentimientos. El Eterno no se adapta al hombre, el hombre se rinde a su instrucción. Y cayó Usa delante del arca, y el canto se volvió temor, no por maldad, sino por ignorar lo que el santo ya había dicho. Raca Leví, solo los levitas escogidos cargarán mi arca. No en carro, sino sobre sus hombros, y cubierta debía ir la gloria que consume al que no discierne. Adonai conoce mi corazón, Pero conozco yo su razón, su voluntad y deseo santo. Busco lo que Él quiere, o solo que Él apruebe mi propia manera. El celo sin instrucción hiere, la fe sin obediencia engaña. La ira dace, el temor reverente al Eterno, es limpia y permanece para siempre. lo veía Adán, No con mano humana, se honra la acabó, la gloria del Rey no Eterno, con religión sincera, sino con obediencia verdadera. No basta decir te amo si ignoro lo que tú ordenas. Santidad no se improvisa, se guarda o se profana. Hoy levantamos nombres antiguos con caminos nuevos, pero el Aarón, el símbolo del pacto y del trono, sigue siendo santo. La Torah no envejece, la verdad no se adapta. El Elohe de Israel, el Dios vivo de Israel, no cambia para
encajar en nuestra opinión. Enséñanos, Adonai, a cargar tu presencia como tú lo ordenaste, no con carros de orgullo, sino con hombros rendidos. Que la ira da sed, el temor santo que guarda la vida, nos mantenga firmes porque lo bella de Adán, sino con obediencia y temor habita tu cabot. Tu gloria viva en medio de